12 Kandidaten. Jiddereen ass ganz intelligent a si hunn alleguerten eppes mat sech. Ech gesinn et einfach schonn als Gewënn dobäi ze sinn an den 12. Et ass awer elo keen do, wou ech mer wierklech denken, dee stécht komplett eraus. 33 Wëssenschaftschallengen. Ma ech gesi meng Chancen zimlech gutt. Ech wëll onbedéngt gewannen. Ee grousse Gewënner. Ech hoffen, dass mir dann kënnen déi Kandidate vum lescht Joer matchen am Niveau. Vläit waren déi aner bësse méi staark. J'espère que cette fois-ci il va avoir beaucoup plus de filles. E Geldpräis vun 10.000 Euro. Dat ass fir mech nach esou wäit fort. Dauert nach relativ laang bis déi 10.000 Euro dann an Räichwäit sinn. Ech géif verréckt ginn. Ech géif mega fett laachen. A begleet ginn eis Kandidaten och dëst Joer vun den zwee Take-Off-Coachen Lucie Zeches an Joseph Rodesch. Sou dat Iwwerleeën, dat spiers de am Studio, dat ass sou e coolt Gefill. Geil. Mega frou rem an der Ambiance ze sinn no engem Joer. Take Off, Science Challenge Show Saison 3. No den Iwwerraschungen am Ufank vun der drëtter Take-Off-Saison geet et riit virun mat Saachen, déi eis Kandidaten net kënne komme gesinn. Wann dir et hei wäit packe wëllt, da musst der iech op är Sënner kënne verloossen. Mee wat wier, Wann der. Op eng Kéier héiert een iwwerhaapt näischt méi. Ech hat geduecht dat wär e Mikrofeeler. Senses disabled, challenge initiated. Jo, dat ass elo de Showbusiness hei. Oh, dat heescht näischt Guddes. Vläicht huet dat eppes mam Blëtz ze dinn. An dësem Episod kënnt der iech effektiv net méi op är Sënner verloossen. An am éischten Challenge teste mir wien domat eens gëtt a wien net. A freck, wat leeft elo? Schäiss, wat solle mer man? Dir sollt elo an ärem Team eng Lego-Struktur wéi dës genee nobauen. De Problem ass deen, datt mer jiddwerengem vun iech ee Sënn klauen. Eng Persoun, déi näischt héiert, déi gesäit dës Struktur a muss dës méiglechst genee enger zweeter Persoun beschreiwen. Déi zweet Persoun, déi gesäit leider näischt, muss sech dofir gutt verhalen, wat se gezielt kritt an dat dann un eng drëtt Persoun iwwermëttelen. An dës drëtt Persoun muss déi Struktur dann exakt nobauen, mee si dierf dobäi net schwätzen. C'était un peu ouh. Ech hu schonn e puer Saachen am Kapp, wéi een do maache kéint. Schengt mer, ok dat gëtt easy. Kommunikatioun an déi eng Richtung, déi geet also, zréck geet et awer net. Wat soss de? Soen ech der elo. Geet elo lass. 3, 2, 1, Take off! Ok, du bass hei de Kapitän. Rare street e Brëll, also ass en och gewinnt vläit moies näischt ze gesinn an dann säi Brëll ze sichen. D'Kandidaten hunn elo 10 Minutten Zäit fir eng Kommunikatiounsstrategie auszeschaffen. Deen deen d'Struktur gesäit, ass den Architekt. Deen héiert näischt. Dee muss enger blanner Persoun erklären, wat en virun sech huet. Nenne mir dës Persoun Messenger. De Messenger muss eriwwer bei de Constructeur goen an deem dat weidersoen. De Constructeur kann awer net schwätzen, also och net soen, wann en eppes net versteet. A wien wéi eng Roll unhëlt, dat wäerte mer dem Zoufall iwwerloossen. Déjà il faut que tout le monde soit prêt pour aucun rôle, enfin pour n'importe quel rôle, ok? Falls mer lo géife blann sinn oder näischt héiere géifen, fannen ech, dass ech awer e gudde Kapitän wier fir dat alles sou ze handelen. Mer maachen sou e klenge Kutsch, wéi mer et soen alles. An heen weist et eis einfach eriwwer an mir bauen et direkt hei, dass kee muss lafen. Mir gefält deng Idee. Mir kënnen. D'Leslie ass bei ons Kapitän, well et sech dat bei deenen anere gutt schéi geschwat huet. Ech hätt am léifsten déi Roll iwwerholl. Mäi Brudder huet zum Beispill gesot, hie géing mir dat uvertrauen, well hie fënnt, datt ech dat relativ gutt aschätze kann, ween a wéi engem Sënn besser ass a ween a wéi engem Sënn méi schlecht ass. De Kapitän, dat ass net de Chef vun der Ekipp. Et sinn ëmmer Momenter, besonnesch wa se nach zu 4 sinn, wou jidderee matenee schwätzt, wou jiddereen aner Iddien huet an da muss een soen, hei elo een nom anere schwätzen. A wa se sech net eens sinn, da muss deen d'Decisioun huelen, déi déi richteg ass fir d'Ekipp an dat ass net onbedéngt seng eege Meenung. Oh, c'est toujours celui-là. Alors quand on fait comme ça, c'est toujours celui-là. Tous les exemples ne dépassez pas. Les gars, il faut qu'il y a une personne qui parle parce que sinon ça va être. Mir hunn einfach alleguer esou vill Iddien an mir soen dat einfach alles zesummen an ech misst eng Kéier soen, sou, lauschtert lo no. An den Ekippen ginn et also 3 Rollen, déi mer kennen, Architekt, Messenger a Constructeur. Mee d'Kandidate si jo zu 4 an der Ekipp. Wat ass dann deem Véierte seng Roll? Dat ass den Joker. Dee kritt am Ufank vum Spill mol guer näischt mat, deen ass ausserhalb vum Studio an dee gëtt zu iergendengem Zäitpunkt, an si wëssen net wéini, agetosch duerch eng Roll. An si däerfen decidéieren, wéi eng Roll deen dann anhëlt. Si quelqu'un veut que c'est lui qui part parce qu'il est pas à l'aise, bah il dit soi-même au lieu de quelqu'un d'autre. Comme ça c'est toujours lui qui part. Net de Bilder änneren, net de Bilder änneren. Jo. Also déi Rëd, ech mengen déi hunn déi kreatiivsten Kommunikatiounsstrategie, awer ech weess net, ob se wäert funktionéieren. Jo, si wëllen nämlech mat Handzeechen dat just maachen. Dat heescht, si wëlle guer net hin an hier goen. Dat spuert natierlech Zäit, mee ech weess awer net, ob et esou kloer ass. Well de Messenger, dee gesäit jo och guer net wierklech, wat e mat sengen Hänn do mécht. Dat heescht, et gëtt spannend. Si tu es confiant de ta mémoire, tu peux prendre un peu plus. Je pense que mieux c'est. Tu, tu. Moi c'est mieux. Et aussi, Moi c'est mieux. Maintenant on fait un test. Attendez, attendez, mais attendez, s'il vous plaît, il faut qu'on communique, enfin, parce que là, je note et là il y a rien qui est noté. Am Team Giel, do ass d'Siena, wat déi gutt Ideeën huet, mee et gëtt iergendwéi net richteg gelauschtert an dat fanne mer e bësse schued. Ja. An Team Mauve, déi teste wéi wëll, hein, dat Ja, heescht. dat ass mega gutt. Ja, déi teste lo schonn, déi ware schonn no 5 Minutten hunn déi schonn ugefaangen ze testen. Riets um Rand, zwee rof, bloen Achter, horizontal. Nee. Während dem Test hu mer awer gemierkt, dass mer vläit e bëssen ee méi genaue System brauchen. Wann hien, nee never mind, alles gutt. Ok. 10 Minutten fir hir Strategie auszeschaffen sinn ëm. Elo kucke mer dann wiem seng opgeet an wéi eng net. An d'Rollen, déi stinn och elo fest. Kommunikatiounsstrategië stinn, d'Rolle si verdeelt, da gëtt elo gebaut! Op där enger Säit vum Studio stinn déi 3 Architekten, déi d'Lego-Struktur elo fir d'éischt gesinn. Dat sinn de Raresch, d'Sienna an de Marc. Deenen hir Instruktiounen mussen Ella, de Frédéric an d'Cécile weiderginn, den Constructeuren, déi d'Struktur exakt nobaue mussen. An dat sinn d'Elmina, d'Yeva an de Loris. Op d'mannst soulaang den Joker net agespillt gouf. Bilder, dat wat ech net wollt. Petit rouge D9. Ech hu mer Saache virgestallt, probéiert mer sou en 3D-Bild ze visualiséieren, vu wéi et am Fong ausgesäit. Rout, 4, 5. Rout ass T-Shirt. Zwee Zuelen fir den éischt Koordinat, déi aner zwee fir déi zweet Koordinat. Je voulais pas être le messager, ben je l'ai été. Uewen ass ee roude Véierer. Lénkte vu riets. Net kënnen ze schwätzen wäert mega schwéier, well ech schwätzen nonstop. Vläicht erkennen puer Leit et, dat heiten sollt d'Unisgebai sinn, also d'Maison du Savoir, an dat heiten just vis-à-vis ass eise Studio an hei ass nach d'Kantin vun der Uni. Also wann een dat weess, da seet een, Boah, baut d'Unisgebai no an. Mee ech mengen net, dass se dat wëssen. Mee et war, ech mengen et huet keen et gemierkt. Ech sinn de Mann vun der Baustell, ech muss d'Signal unhuelen, op d'Plack kréien an dann de Buzzer drécken. Ech si mega positiv iwwerrascht vun der Strategie vun de Rouden. Si si mega séier mat hirer Method an d'schéngt mega gutt ze klappen. Wann dat net passt, tippt mech zweemol un. Dat Schwéiert dorun ass halt, dass Kommunikatioun einfach an déi eng Richtung fléisst, awer ganz schwéier an déi aner Richtung. Team Move ass einfach vill ze komplizéiert alles erkläert. Déi hunn esou laang gebraucht fir ee Steen. De Fënnefte vun uewen. Ech probéieren him dann duerno nach eng Kéier ze soen, datt ech nëmmen déi zweet Noriicht brauch an et klappt net. Et gesäit mega einfach aus, et ass vill méi schwéier ze maachen, mee et ass awer en Challenge, deen een einfach immens gutt kann zum Beispill an senger Klass oder mat senger Grupp, déi een huet doheem oder an der Famill kann eng Kéier nomaachen. An et kann ee jo och alles huelen, wat ee wëll. An et kann een och normal Lego huelen oder iergendwelch Forschetten a Messeren oder wéi och ëmmer, wou een eppes dohinner leet. Probéiert et eng Kéier aus a mir hunn och doriwwer dann e Video gemat. Aktuelle Standpunkt, Team Rout huet definitiv de Lead a si schéngen net all ze wäit vum Zil ze sinn. Zäit also, d'Kaarten nei ze mëschen. This is the sign to switch the Joker. Mir hunn eis fir de Messenger decidéiert, dass ech als Joker fir de Messenger asprangen, einfach well dat deen ass, deen net weess, wéi de Konstrukt ausgesäit oder wéi e soll ausgesinn. Ech ginn als Sender ersat. Natierlech dat, wat ech gehofft hunn net ze kréien. De Paul als Joker huet mech dann ersat an dat war wierklech e Relief. Mat engem neie Bilder an zwee neie Messenger geet et elo weider. Go! Déi bescht Roll wier eigentlech den Messenger, also deen, deen de Message just muss soen, fir deen auszetauschen, well dee befollegt jo eigentlech just d'Befeeler. Du weess wéi et geet? Ok, nächst Etage. Äerm dréinen. Nee, nee, also déi zwee Äerm zesummen dréinen, weess de, sou kurbelen. Dee Moment war ech sou frou, dass de Marc do ass. Hien huet mer déi Saache perfekt gesot, déi ech net wusst. Sur le petit vert qui est à gauche, il y a un grand vert horizontal, ok? 5, 2. You cannot talk, she is only communicating to you. Ok. Stopp! Comment il peut être si vite parce qu'il y a autant de pièces, c'est impossible. Déi Rout mengen och, dass se gewonnen hätten, mee dat kucke lo mol d'Coachen Lucie a Joseph. Nee, dat ass leider net richteg. 3 Minutte Strofzäit fir déi Rout lafen. Ok, mir hu lo 3 Minutten, dat heescht mir hu gutt Zäit, mir starte rëm vu vir. Comme ça. D'Sienna huet ugefaangen sou Referenzen ze man, sou zum Beispill dat gesäit aus wéi eng Bréck. Deene Gielen hir Kommunikatiounsmethod ass net au point. Hei hunn ech schonn e ganz Koup Feeler gesinn an et geet lues virun. Dat heescht, déi kréie se och net séier behuewe leider. Mir hunn e Buzzer vun den Rouden. Wéi? Mir si jo nach guer net fäerdeg. Ech hoffen nëmmen, dass se erëm falsch hunn. Ass falsch. Wat huet der da gebuzzert? Wann ech dann eppes geännert hunn, drécken ech rëm op de Buzzer, well et ka jo da sinn, dass et richteg ass. Amplaz da weider ze kontrolléieren, drécke mer a si kontrolléiere fir eis, ob et richteg ass oder net. An et ass nach ëmmer net richteg. Si hunn ee Block vergiess an ee Block sollt ee grousse sinn amplaz ee klengen. Ech hoffen, dat kréien se elo nach séier geléist. Fro nach eng Kéier, ob 0 0 gréng ass. Wann jo, Buzzer. Déi Mof hu gebuzzert. Dat ass leider falsch. Ech denken net, dass Strofzäit eis stéiert, well mer souwisou vill ze verbesseren hunn. Mof ass um Holzwee, do stëmmt nach net ganz vill. Also dat gëtt nach eng laang Zäit, dat heite fäerten ech. Déi Giel hu gebuzzert. Mee ass dat dote richteg? Nee. Also et war jo sou einfach an een gesinn huet an ech hat gesot, nee da, ah nee kanns de net maachen. Et ass sou einfach wann een alles gesäit, ne? Du muss dech an si raversetzen. Blann Persounen déi musse méi vertrauen op déi aner Sënner an dat kann ech lo vill méi novollzéien, well halt meng Konzentratioun op de Gehéierssënn, op de Gespierssënn vum Seel, dass ech mech do vill méi drop konnt konzentréieren. Annika Basere. Hallo? A wat mech och iwwerrascht huet, ass dass de Loris, obwuel en säi Mond zougepëscht kritt huet, awer nach sou haart konnt sinn, mat senge Gesten an alles. Oh, mech hätt de Loris am léifsten erwiergt, wann ech Teammembere wier, well sou onkonzentréiert war, gell? Oh Mann. Lénks Schëller wann ee Feeler. Firwat buzzert hien net? Also hunn ech mer gesot, ok, ech lafen einfach selwer dohinner. Dat meng lénks Schëller wann e Feeler ass. Wat ass riets? Weess mol net wat et ass, dat ass de Problem. De Frédéric deen hat den ganze Plang mat de Faarwen. Krass wat den Frédéric do am Kapp hat. Éischten Etage Feeler lénks, éischten Etage richteg riets. Oh shit, ok. Ech si komplett frustréiert, well de Colin huet einfach vergiess wat tippen heescht an wat uhalen heescht. Ech halen hien un fir him ze soen ech checken et an hie kënnt mer no. Ech sinn d'Chabotic Elmina, ech sinn 19 Joer al, ech wunnen zu Ettelbréck an ech ginn an d'Schoul zu Klierf. Ech sinn zu Lëtzebuerg gebuer. Doheem schwätze mer Jugoslawesch, also meng Eltere kommen aus Ex-Jugoslawien an sinn heihinner nom Krich komm. Wat d'Leit net direkt iwwert mech wëssen, ass, dass ech méi frëndlech sinn, wéi ech vläit direkt ausgesinn, well mäi Gesiicht zimmlech seriö ass. Als ech kleng war, war ech bësse méi mockeleg an ee seriöt Gesiicht ëmmer ze hunn huet och net gehollef, wou ech kleng war. Dowéinst gouf ech bësse gemobbt vun anere klenge Kanner, bis de Lycéealter ukomm ass. Jo, als klengt Kand fillt ee sech, als ob een keng Hëllef kéint kréien, als ob et ni géif ophalen. Mee et hält definitiv op an ech si zimlech stolz, dass ech hei sinn, wou ech elo sinn. Déi allerwichtegst Persoun a mengem Liewen ass meng Mamm. Vun him hunn ech all meng Charakteren. Ech sinn duerch hatt sou léif ginn, wéi ech hoffen ze sinn. Duerch hatt hunn ech ganz vill Saache geléiert am Liewen, och wierklech fir d'aner empathesch ze sinn, un aner Leit ze denken an einfach ze wëssen, wat wichteg soll sinn an wéi engem Moment. Meng Hobbyen sinn Sangen, Gewiicht hiewen am Gym an ganz vill liesen an och Science Saachen wéi zum Beispill den International Science Festival wou ech d'Chance hat Jury ze sinn an menger Schoul. Meng Hobbyen maachen ech fir einfach meng Emotiounen och ze reguléieren an well et Spaass mécht an den Gym halt och fir e bëssen Kraaft rauszeloossen, Energie rauszeloossen wou ech am Alldag net sou einfach kéint rausloossen. Ech mengen ech sinn am meeschten ech selwer wann ech iergendwou uewen op enger Stage stinn ze sangen virun Leit, wéi ech et och scho gemaach hunn. Du ass de Kameramann. Et herrscht grad en zimmlechen Duercherneen um Plateau. Eng richteg frustrant Situatioun fir déi 3 ausgetosche Kandidaten, deenen elo d'Hänn leider gebonne sinn. Mech huet am meeschte frustréiert, datt ech net konnt hëllefen. C'était très très frustrant de rien pouvoir faire pendant que je voyais les autres parler. Ech sinn net méi a Kontroll, also sou ech ech wéisst net wat grad geschitt. Et war sou. Ech fannen et immens spannend fir ze gesinn, wéi d'Kandidaten nei Weeër fanne fir ze kommunizéieren. Ja, well. Mat der Handzeechen, mat Mimik, mat Upaken an esou. Ja, Ass immens. Si mussen, dat ass eng Evolutioun wierklech an der Kommunikatioun. Mega coolt Spill. Genau. 6 no riets ass näischt. L'autre il est dessus, comme ça, de ta perspective. Bass a giel. Bitte, sëff einfach falsch. Nee, leider och erëm falsch. Je sens qu'on est très proche, alors je suis comme ah! Et ass schonn ëmmer e Relief, wenn déi aner Teams rëm falsch hunn. Ok, lo kënnt de leschte Comment, de allerleschten. Dat Breet ass do. Déi éischt Linn ass 8, 8, 8, gell? Strofzäit eriwwer. War dat logesch, oder? Sou, lo hu mer et awer bal. Hunn déi Rout gebuzzert mat hirem dann elo sechste Versuch. An dat ass richteg! Bam! An domat sinn déi éischt 4 safe an der nächster Ronn. Team Rout! Chaka chaka cha! Booyah! Ech sinn net rosen, ech sinn net traureg, mir waren no drun an et war flott. Ech soen et, dat wäert goen, mir wäerten, mir wäerte gewannen. Fir mech war et absolut verdéngt. Schonn och. Jo. An dat out of the box denken, weess de, dass si eng eng Method fannen, un déi mir guer net geduecht hunn an dann och nach vill besser sinn wéi all déi aner. Team Rout ass also safe. Am zweeten Challenge kréien elo d'Ekippen nach eemol d'Chance sech virum finalen Duell an domat dem méiglechen Aus ze retten. An och do spillen d'Sënner weider eng Roll. Eng gutt Koordinatioun, logescht Denken a Vitess, dat sinn d'Schlësselelementer beim zweeten Challenge. Mee opgepasst, e kéint iech op de Mo schloen. Mir ass schon de ganzen Dag schlecht. Oh Mamm. Boah, si se verréckt. Hannert iech leien e ganze Koup Wierfelen an dës erginn en XXL-Puzzle an dee musst dir elo sou séier wéi méiglech zesummesetzen. Den Hoke bei der Saach ass deen, datt dir dobäi musst dëse Brëll undinn. A mat deem gesitt der net aus ärer eegener Perspektiv, mee aus där vun der Kamera, déi vis-à-vis vun eech steet. A wann der mengt, dir hätt d'Bild vum Lucie a vu mir richteg zesummegesat, da kënnt der de Buzzer drécken. E Puzzel, e Puzzel ass näischt großarteg Schwéieres. Ech liebe Puzzelen, ech lieben alles dat. Dat heie wäert klappen. D'Brëller déi sëtzen, a wann et iech wéint där spezieller Vue sollt schlecht ginn, sot mat Zäit Bescheed. 3, 2, 1, Take Off! Déi 3 Ekippe spillen eng no där anerer a mir stoppen d'Zäit. Deemno ass et déi séierst Ekipp, déi sech virum Duell rett. Ma virop gëllt et sech un déi nei Perspektiv ze gewinnen. Breck, déi rout Ekipp, déi gesäit cool aus. Hei ass eng Idee vum Bild. Stell mer als éischt alleguerten d'Stécker op, dass d'Bild Richtung Kamera weist. Les casques de réalité virtuelle, je supporte pas ça. Ok, ech wäert heimadder déck gutt eens ginn. Leit, wann der Hëllef braucht, kommt bei mech. Et ass een sech virkomm wéi e Spiller an engem ganz schlecht programméierte Videospill. Y a des lignes, y a des cercles. Seng Féiss hunn eng komesch Orientatioun, seng Hoer waren an der Luucht, hu mer eis gesot, oh, d'Lucie spréngt. Ech hunn nach kee schéint Gesiit gesinn, dat wonnert mech. Ech si verstoppt, ech sinn net méi do. Lo rees ech geheien dir. Sinn déi do och? Oh. Also déi do? Haha! Gëmm mer dee Been, gëmm mer dee Been! Nee, dat, kuck, dat geet op deen. Oh, dat sinn. La droite c'est la gauche. Moi je dois aller en avant. La droite. Voilà, on a deux pieds. Oh si j'ai les pieds. Là moi, moi j'ai. Déi eng Kéier gesinn ech guer näischt, déi aner Kéier gesinn ech mech selwer aus enger anerer Perspektiv. Also meng Aen waren net mega utile dësen Episod. Oh! Lucie flitt! Ja, d'Lucie flitt, ja. Komm, weider no vir, weider no vir, weider no vir. Ech war komplett lost. Nee, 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 Richtung, Richtung meng Stëmm, Richtung meng Stëmm, komm Richtung meng Stëmm. Richtung meng Stëmm, voilà, Ok, gëmm mer wat s de wëlls. Follow my voice, follow my voice, dat war, dat war wierklech gutt. D'Elmina huet also Schwieregkeeten sech erëmzefannen, mee och d'Yeva huet d'Orientéierung scheinbar komplett verluer. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui sait où je suis? Derrière. Ech heesche Yeva, ech si 16 Joer al an ech sinn am Lycée Michel Rodange. Ech sinn zu Malta gebuer. Wou ech 3 Joer al war, sinn ech heihinner geplënnert. Ech sinn an engem Haus grouss ginn, wou ech ganz vill verbal a physesch Gewalt erlieft hunn. An der Schoul sinn ech ni schwamme gaangen, well ech sou vill blo Flecker hat. Ech konnt de Proffen dat awer ni erklären, well ech wosst net, wat geschéie kéint. Ech wosst ni, wat op mech zoukënnt, wann ech an d'Haus rantrëppelen. Lo wou ech deelweis do raus sinn an bëssen méi al sinn a wierklech realiséiert hunn, dass ech eppes maache kann, ass dat fir mech immens wichteg deenen aneren och ze weisen, andeems ech mech och engagéieren, dass een awer kann do rausgoen an dass ee Solutioune ka fannen an dass et aner Leit ginn, wou dat och mat erliewen. Ech sinn Jugendambassadeur am OKaJu. Mir erstelle Projeten. iwwer verschidden Themen, déi eis interesséieren a wou mir eng Ännerung wéilte gesinn. Mir ginn och an d'Chamber mat Resolutiounen, wou mir da virstellen an eng Ännerung dann erwaarden och. A mengem Liewen hunn ech en Dram, wou ech onbedéngt wëll erreechen, an zwar a verschidde Länner reesen, hëllefe wou ech kann. An ech wéilt och gären sou einfach sou eng safe Plaz opmaachen, wou Leit kënnen iwwert hir Problemer schwätzen. An ech hunn decidéiert bei Take Off matzemaachen, well déi schéinste Reese fänken do un, wou ee sech am mannste wuel fillt an einfach weisen ze kënnen, dass een och kann eng Ännerung villäicht an engem Liewe maachen, andeems ee seng Geschicht bëssen erzielt. Ech hu puer mol missen d'Aen zoumaachen a mech ofstäipen, well dat hunn ech guer net gutt verdroen. Mäin Eemer ass glécklecherweis nach ëmmer eidel, ech hoffen dat bleift och esou. Firwat en nawell kéint an den Asaz kommen, dat erkläert eis elo d'Lucie. Firwat de Kandidaten an dësem Challenge ka schlecht ginn, ass aus dem selwechte Grond wéi et mir och hei am Auto schlecht gëtt, wann ech just op mäin Handy kucken. Meng Aen gesinn nämlech ee Bild, wat sech net beweegt a soe mengem Gehier, Mir beweegen eis par rapport zu mengem Ëmfeld net. Mir hunn awer all ee Gläichgewiichtssënn, dee ganz genau spiert, wa mer eis beweegen, an dee sëtzt bannen am Ouer. Dat, wat hei ausgesäit wéi e klenge Schleek, ass äist Gläichgewiichtsorgan. An den Tunnellen ass eng Flëssegkeet dran, déi jee no Beweegung an déi eng oder aner Richtung fléisst. An déi sougenannten Hoerzellen, déi gi mat hin an hier a senden d'Signaler un d'Gehier. Am Auto spiere mir also elo all Kéiers, wa mer beschleunegen, Kéiere maachen a bremsen. Meng Aen sende mengem Gehier awer nach ëmmer d'Signal, mir beweegen eis net, an mäi Gläichgewiichtssënn seet, dach, mir beweegen eis ganz kloer. An dat mécht mäi Gehier duercherneen a esou ka mer schlecht ginn. Mee do ass awer jiddereen anescht an do kann ee sech och dru gewinnen. An normalerweis hëlleft et, riicht aus der Fënster erauszekucken, bon, ausser et huet een esou ee Chauffer wéi ech hei nieft mer. Mais il y a deux cubes derrière Lucie. Non, c'est sa tête, c'est sa tête. Mee mir gesinn d'Cuben net hannert der Statue, dowéinst misste mer esou bëssen. En Challenge, deen et an sech huet, mat enger ongewinnter Perspektiv an e Puzzle mat engem klengen Twist. D'Kandidaten hu verstanen, dass se eng Foto vum Lucie a Joseph nees solle richteg zesummesetzen. Mee nach hu se net all gecheckt, dass d'Lucie nieft dem Joseph den Handstand mécht. An dat kascht wäertvoll Minutten. Ça fait du sens maintenant, elle fait un handstand. Dat ass dem Joseph säi Deel vum Been. Nee, net schéissen! Dach, Entertainment hei. Komm bei mir, komm wou meng Stëmm ass! Bleif stoen! Stopp, stopp, stopp! Doucement, on termine sans faire d'erreur. Déi musse méi no beieneen. Super! Loris. Wou sinn ech? High five! High five! Je dirais 7 minutes peut-être. Ech menge mir als Equipe hunn vläit 10 Minutte gebraucht. Eis Zäit mengen ech war awer zimlech schnell. An hei am dréchenen Eemer hu mer elo d'Zäiten. A mir fänken un mat Team Rout. Dir hutt de Puzzle geléist an 9 Minutten a 16 Sekonnen. Geet dat duer? War dat séier genuch fir och den zweeten Challenge ze gewannen? Leider net, mee dir sidd jo souwisou scho safe. Et spillt sech deemno elo alles of tëschent Team Giel an Team Mof. Mir hunn eng Ekipp déi ware richteg séier, mir hunn eng Gewënnerzäit vu 7 Minutten an 41 Sekonnen an dat ass. Ech spiere mäin Häerz klappen. Team Moof! Also ech si frou, datt ech weider sinn, mee ech weess net, ob ech dat emotional aushale wäert, wann all Partie eng Kéier Leit an den Duell geschéckt ginn. 10 Minutten an 52 Sekonnen, dat ass d'Zäit vun deene Gielen an domat steet fest, dass si haut an den Duell mussen. Eng batter Pëll ze schlécken, virun allem fir de Pol. Ech mengen, fir mech ass et méi schwéier ze mierken, dass een vun äis goe muss. Bah, et ass éischtens och net gutt fir d'Confiance, et ass net gutt fir fir de Mutt. C'était vraiment décevant de savoir qu'on a perdu. Zwee Teammemberen aus der gieler Ekipp mussen elo am Duell géinteneen untrieden an ee vun hinne wäert d'Show um Enn och leider verloosse mussen. Wien den éischten Duellist ass, decidéieren d'Coachen. Ma mir hunn eis decidéiert fir d'Ieva an den Duell ze schécken. Ech hu mer dat schonn e bëssen erwaart an dann dee Moment huet d'Realitéit ebe gehitt. Am éischten Challenge huet hatt sech souguer selwer erausgewielt, well. Well et do iwwerfuerdert war mat der Situatioun am zweeten Challenge, wosst et och net esou richteg wou wat hin. Dir hutt d'Kapitänin gewielt, dat heescht awer elo net forcément, datt d'Ieva sech elo däerf säin Duellist eraussichen? Nee, de Kapitän verléiert domat nämlech säi Pouvoir fir sech den zweeten Duellist erauszesichen. Oh, dee Moment muss ech ganz éierlech sinn, ech war e bëssen erliichtert, well ech net d'Decisioun treffen. Dat heescht, ech splécken net meng Ekipp. Mir hunn déi Reegele geännert, well mer fannen, wann ee Kapitän an Duell ass, da war et, well en dee Moment net assuréiert huet an datt en dann nach den Avantage huet, sech säin Duellist rauszesichen. Ech weess net, ob dat esou fair ass. An dofir wiele mir als zweeten Duellist de Pol. Ech wënschen dem Iewer dat Bescht, mir och gläichzäiteg, mee ech weess et net. De Pol ass awer eng Persoun, wou mir wierklech un d'Häerz gewuess ass an dëser ganz kuerzer Zäit, wou mer elo hei waren. Duecht, mir kënnen op kee Fall d'Sienna wielen, dat huet eis esou impressionéiert haut, ass einfach mega gescheit. Frédéric huet déi ganz Equipe oft geleet. An de Pol war och gutt, just am leschten Challenge hu mer fonnt, dass hien heiansdo e bësse verluer war an am Bësch war. Dem Frédéric ass et en plus ganz schlecht gaangen an en huet awer mega assuréiert. An domat hate warscheinlech déi mannst gerechent. Déi zwee Kandidaten, déi am éischten Episod direkt weiderkomm sinn, ouni hu missen en Challenge ze léisen, déi zwee souzesoen Top-Favoritten, sti sech elo hei am éischten Duell géinteniwwer. Yeva a Pol, Dir krut elo an dësem Episod e klengen Androck dovunner, wéi et ass, wann ee sech net kann op seng Sënner verloossen. Noémie, fir dech ass dat Alldag, du bass blann, meeschters däin Alldag awer mat der Hëllef vum Rex, dee mer hei bei eis leien hunn, an dank enger Schrëft, déi virun 200 Joere fonnt ginn ass. An zwar ass dat d'Braille-Schrëft. D'Noémie huet nämlech duerch seng Krankheet seng Siicht vu Kand un no an no verluer An ass haut quasi blann. Also ech hunn Retinoblastom, dat ass Kanneraenkriibs um rietsen Aen, do sinn ech schonn komplett blann an um lénken Aen gesinn ech nach. Ech gesinn d'Hell an d'Donkel nach, mee et gëtt fir mech ëmmer méi schwiereg meng Aen ze benotze fir ze kucken. Et gëtt sou lues ustrengend an ech fillen och dat et iergendswann dat Liicht dann eng Kéier ganz aus ass. De Rex hëlleft him ganz vill an sengem Alldag, ma ouni d'Blanneschrëft wier munches fir hatt guer net méiglech. Dofir sinn ech zimmlech dankbar, dat sou eng Schrëft erfonnt guff an dat mer déi och sou vill benotze kënnen. An déi Brailleschrëft, déi musst dir zwee elo am Duell uwenden. Genau, är Aufgab ass et elo, ee Saz a Brailleschrëft ze dechiffréieren. An do derhannert verstoppt sech ee Rätsel. D'Léisung fir dëst Rätsel musst der a klenge Braillebuschtawe schreiwen, déi hei leien, an d'Noémie seet dann, ob der gewonne sidd. Den éischten Duell vun der drëtter Saison. Bonne Chance! 3, 2, 1, Take off! Fangerspëtzegefill ass elo vum Yeva a vum Pol gefrot. Wat beim Braille kleng gedréckte Punkten op engem Blat sinn, hu mer elo am e wéineg méi groussen mat dësen Holzstécker nogebaut, well richteg Brailleschrëft dechiffréieren wier fir si quasi onméiglech. Mir hunn zwar vill Taascht-Rezeptoren un eiser Hänn, awer eist Gehier ass awer net trainéiert fir déi sou präzis ze benotzen. How many fingers do you have? Also wéi vill Fangeren hues du? Dat steet hei geschriwwen an dat mussen se an enger éischter Etapp emol erausfannen. Wéi schwéier et iwwerhaapt ass d'Brailleschrëft ze liesen, doran kréien déi zwee Duellisten grad e Mini-Abléck. Ech hunn ongeféier zwee Joer gebraucht, fir dann wierklech op enger gudder Geschwindegkeet de Braille och da kënnen ze liesen an dann och ze schreiwen. Ech fannen dat mega krass wat si bis elo erreecht huet. Den nämmlechte Programm wéi Schüler ze maachen, déi perfekt oder ganz gutt kënne gesinn. Ah oui, ech bett. Ech gesinn direkt, dass do ROW steet. Dat ass eng Fro op Englesch. Dat hu mer nach ni gesinn. Da verstinn ech, dass dat do en H ass. Meng zweet Wierder hat ech dann direkt an dann dann ass de Stress bësse fortgaangen, well ech mer sot, ok, déi Wierder stëmmen awer, dat si richteg Wierder. Ech mierken do, dass ech net méi gesi kann, wou d'Punkten a wou d'Stréch sinn. An ech fänken dann einfach en neie Blat un, mat richteg Strécher a richteg sou breet Punkten. An dann dee Moment héieren ech d'Eva an ech hunn d'Gefill, dass dat mega séier weiderkënnt. Op eemol gesinn ech do Fingers, how. Y. Kann dat plausibel sinn, dass dass de Saz How many fingers do you have? ass? Kleng virgedréckte Brailleschrëft muss de Pol elo notzen, fir datt d'Noémie seng Äntwert liesen a validéiere kann. Je pense avoir trouvé la, la réponse. Il ne reste plus qu'à chercher cette lettre. Mir hunn e Buzzer. Ech sot mer, ok, dat war et. Ok, Noémie, richteg, falsch? Et ass leider falsch. Mengem Plakat schreiwen ech 5. Ech liesen de Saz nach eng Kéier, deen ech dann do fonnt hunn, How many fingers do you have? An dir steet dann guer näischt vun enger Hand an da schreiwen ech 10. Zweete Buzzer vum Pol. Mee do war ech mer sécher, dass et 10 war. Dat konnt lo net iergendeppes komplett aneschters sinn. Ass et elo richteg? Et ass falsch. Nach eng Chance, mee nächst Kéier wou e buzzert, gewënnt en honnertprozenteg. T, T, E, T, E, Y. De Pol ass effektiv um richtege Wee, mee no iwwert enger Stonn Rätselen sinn seng Nerve komplett platt an hie gehäit d'Buschtawen duercherneen. Dem Yeva bleift näischt anerescht iwwreg, wéi ze hoffen, dass och den drëtte Versuch vum Pol net richteg ass. Du bass prett, Noémie? Yep. Dës Kéier ass et richteg. De Pol huet gewonnen! Ech sinn natierlech erliichtert, wéi ech dat dann erausfannen, mee elo schonn eis Ekipp opdeelen ze mussen, ech ka mech dofir net freeën. Ech hoffen de Paul dee kritt dat elo hin, well en ass, jo, e war elo net gutt drop, jo, en huet sech net gefreet. Den éischten Duell ass ëmmer deen aller aller schlëmmsten. Ech si confiant, dass en do och dru wiisst. Jo, wat en net ëmbréngt, dat mécht e méi staark. Ech gleewen un hien an ech mengen hie gewënnt. Nee, ech soen hie gewënnt. Hie waert gewannen. Eng richteg haart Noss war dat doten. An dës Ker hunn eis Kandidaten deelweis guer näischt héieren. D'nächst Kéier mussen se dofir richteg gutt nolauschteren. Sidd gespaant! De Jeff Herr wäert haut matbestëmmen. Mat Zich kann ee ganz cool Saache maachen. Ech sinn zwar elo fort, mee de Pol gewënnt. Ciao. Take Off, eng gemeinsam Initiativ vun der André Losch Fondatioun an dem Fonds National de la Recherche.